¿Qué tal todos, gente? Hoy estamos en un nuevo video de My Singing Monsters Dawn of Fire. Se estarán preguntando por qué la otra vez no subí la cuarta parte. Y es que sí la subí, donde conseguía Diadama y Rutitú. El problema es que cuando lo estaba grabando empezó a llover muy fuerte. Empezó a llover y se escuchaba tanto la lluvia y no se escuchaba casi nada, amigos. Así que tuve que eliminarlo. Pero bueno, como ven, también limpié el continente. Lo acabo de limpiar para ver qué tal quedaba. Y como ven, acá hay dos monstruos que no teníamos en otros videos. Conseguí a Diadama, porque me encanta, miren, es bonito. Y creo que es de una marimba, o como se llame, creo que marimba es un instrumento musical, pero en inglés. Y además conseguí a Rutitú, que por cierto no me ha dado nada de alimento. Y aquí ahora vamos a poner a Pelgrano, no sé qué nombre poner acá. Los dulces sonidos de Rutitú, Diadama y Pelgrano. Veamos, vamos a comprar 3 de estas para dárselas aquí. ¡Wow! ¡Qué bello! Y aquí se pone a cantar sola. No sé qué monstruo aquí ahí la acompañará a Diadama, pero bueno. Ahora que escuchamos a los dos, vamos a poner a Bebé Pelgrano. Wow. ¿Dónde hay cola? ¿Cómo vas a colocarla acá? Mira, ya he visto un lugar perfecto. Ya lo he visto. Y luego, no se preocupen, después de unos meses se me va a olvidar que está ahí. Ando gente un poco con la garganta malita. A comprar 6 de puré. Ah, no pude. ¡Oh! Bueno. ¡Wow! Está increíble, está increíble. Ya no me deja comprar nada. No me deja comprar nada. Sí, sí. Acá la tengo. Acá. Manzana, mira. Vamos a hacer las otras, ¿no? Está llorando, sí, me está pidiendo manzanas. Guau, guau, guau. Me está pidiendo todo manzanas. Me pide 2, vaya un botón, Dios mío. ¿Más? Madre mía. Se ha comido casi todas las manzanas el ese. Pero se la voy a dar a... Ah, hombre, que no se la haga a Gambolín, que no tenía nada de comida. Madre mía. Oye, estoy moviendo todo el rato de Diadama. Se van dando Pelgrano, bebé. Esta gente, si me quieren añadir de conmigo amigos, ahí está mi código. Añadidme y seréis saludados en todos los videos. Vamos a cambiar un icono de perfil a Pelgrano. No, a Diadama. Mejor a Rutitú, que es muy mono. Recordad, gente, añadidme en código de amigo para que así sean saludados todos los días y podamos ver algún día también reaccionar a sus islas. Bueno, la verdad, a ver el video, 4 minutos, un video muy corto. De hecho, ni siquiera fui a la isla de fiesta, Tengo pensado en transportar un monstruito aquí, hoy. Aquí y ahora. ¿Qué monstruos se pueden teletransportar? A vos, ya Pelgrano, no, Pelgrano no.
Haz que teletransportáramos. Vale, bonito. Ay, necesitamos comida. Ya no queda nada. Vamos a mover esto de acá. Aquí y esto. Sí, gente, ya está. Nunca traeré Garten of Banban. Pero sí lo voy a traer, tranquilo. Hay que esperar el momento indicado y ahí cuando de un momento a otro será sorpresa y traeré el Garten of Banban 1 cuando apenas salga el 4. Bueno, esto ya va a acabar cuando lleguemos al nivel 8. Por cierto, Raña está en descuento, por 60 diamantes. Si yo no tuviera Raña, no me lo gastaría. Me quedaría con 17 diamantes. Y ahora mismo estamos modo ahorradores. Por cierto, mira, tengo otro mamoto que lo iba a enviar a la isla de fiesta. Bueno, hablando de isla de fiesta, vamos a teletransportar a nuestro querido boss. Hay cuánta página, ¿no? Ni estas páginas están en Yegolongo. Mira, voy a comprar eso. Yo creo que no. Lo compré, así. No. No sé qué más hacer. Veamos, vamos a comprar por aquí o no. Esto que no sé cuánto, no sé si podré ahorrar. No sé qué más hacer, además de traer el Maze of Bones y Jet para Minecraft, que ya lo tengo. O no, hacer un gameplay de Security Leech. No lo sé. En YouTube les estaré dejando ahí una votación para ver cuál será el siguiente video. Si quieren que sea Garten of Banban o otro de My City Montes. Bueno, yo me despido. Bye. No, ahí no estaba. Así. Bye.